Mayap a yabak pu kekayu ngan. Pangadyan tayu pu ngeni ing nobena king Indu ning Alang Anggang Saup. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapaglalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para karing anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Ita mu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud mi ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na iti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mi katapilan king milabas a panaun, kilinguan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ning mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung Anak a tapat. Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi, ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinan keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Paminsan-minsan, maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu, saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman, king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabusan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, isaupan mu kami sanang magdalang kapasngawan karing masakit ampong maghingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. Kimit mung kapanaligan kekami, pipili mi ing sarili mi lalam ning matu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itangan pu. Indu ning alang anggang saup, pinili na kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya, king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari king malugud mung kalingapan, karing milalalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran, Saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning kekatawan. Amen. Kaidunanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdalapan ing pakalulu na't kapatawaran nang Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atatuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makipaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Ban kanita mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang binakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itangan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye mi i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasya magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu pasibayu kekayu ngan. King aldo iti, pagmasusyan ning Santa Iglesia ing kapagaganakan kari San Joaquin at Santa Ana, pengari na ning Nuan a Birhen Maria. Kambe na pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tuma, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Raquel Lusung, Marian Pegarido. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan i Reverend Father Ronnie Cao. Special intention, Nitz and Nita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Michael Gintu, at Josefina Macabali. Para king healing da ri Norma Kiambao at Rolando Bayot. Para king kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Amalia Sumang, Rosel Montemayor, Espirition Kayanan, Bella Trinidad, Joy Manalo, at Bianca Marie Santiago. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Roberto, Carmelita, Jesus, Eda, Cecilia, Ana, Victoria, Araceli, 40 days, at ding baldang kaladua king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Mayap a abak kekayu pu, agyang mauran. At piyesta na pu ning siping tang balen, Santa Ana. Pero abe ne ing kayang asawa i San Joaquin. Ila pu reng pengari ning Indung Birhen Maria. Bang kanita, bebe tang matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian ta la ngeni ring kasalanan tamu, at manyad ta pang tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang gagawang pakibaluan karing taung mitmung kabanalan, Ginu, pakalulu. Ikang pepakit at peparamdam karing alagad mu, ketang pignasan dang akit at damdaman ding bantug a tau, Kristo, pakalulu. Ikang ginawang ari kapilan man king metung karing palipi nang David, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios, ding kekaming pipumpunan, pigkalub mu kari San Joaquin at Santa Ana ing pribilehiyung maging pengari nang Maria, ing indu ning Anak mung mikatawan tau. Mananu na sanang ding karelang panalangin, saupan da kaming magkamit king kaligtasan a pengaku mu king kekang balayan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Purian ta la ngeni ring pipumpunan tamung pikabaluan king sari-sarili rang kapanaunan. Lalaki lang mitmung katapatan, e tamu malyaring kalingwan ing mayap a karelang depatan. Ing mayap dang pangatau milipat karing karelang apu, at iti ya ing karelang maging manang pibandian. Isundu reng tuparan ing tipan deting karelang lahi, uling tiparan de ring karelang pipumpunan. Manatili ya kapilan man ing karelang lahi, at e makalingwan ing karelang kabantugan. Mikutkut na la ring karelang mete katawan, dapot ing mayap dang pangatau mabie king kapilan pa man. Isalita da ring tau ing karelang kabiasnan, at ding memalen ning Dios karela munye lang kapurian. Amanu ning Ginu. Ing Dios ibie ne keya ing trono nang David a keyang ibpa. Kang David masusi mung pengaku at e mu painggulutan ing keya binie mung amanu, nga mu, ing metung karing anak mu maging ari ya, at ya ing manalili keka. Pinili ne ning Ginu ing Sion, buri neng maging keyang tuknangan, ngana, karin ku tuknang kapilan man, karin ku ipairal ing pamag-ari ku. Karing palipi nang David, palto kung metung a aring marangal, at papanatilian keng mamahala ing kakung pinili. Pamakarinayan ku la ring keyang kasalang, dapot ing keyang kayarian sumulung ya at misaplala. Panaya na ing pangaligtas ning Israel, ing Espiritu Santo atyu keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Dapot kapalad yu, ding mata yu manakit la, at ding balugbug yu makaramdam la. Sasabian ku kekayu, dakal la ring propeta at ding mayap a taung mignasang manakit king akakit yu, dapot e re ikit, at damdaman king daramdaman yu, dapot e ra dimdam. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Katapos po ng misa, imbitado po kayo lahat sa isang almusal. Punta tayo lahat sa Santa Ana. Diyan lang naman eh. Kasi pista po, pero maulan ang pista ng ating kapitbahay na bayan ng Santa Ana. At yan po, sina Santa Ana nga at ang kanyang asawa, si San Joaquin, sila pong kinikilala natin at tinuturing na magulang ng Mahal na Birhen. Kaya kung ang Mahal na Birhen ay nanay natin, sina San Joaquin at Santa Ana ay mga lolo at lola natin, no? Kaya sa simbahan po, ito yung tinatanghal na Grandparents' Day, no? Itong araw na ito, araw ng ating mga lolo at mga lola, no? Siguro po yung iba sa inyo diyan ay mga lolo at lola na. Ako, lolo na rin. Kasi meron na akong mga apo sa aking mga kapatid, no? Hindi naman direct, pero mga apo, no? At tayong lahat po siguro ay nakaranas na magkaroon ng lolo, lola, bago man sila ay pumanaw. Ako po pinalad na nakasama ko pa yung dalawang grandparents ko, no? Isang lolo at isang lola. Sa father side, eh, lola. Sa mother side, eh, lolo, no? Alam niyo po, nung elementary ako, nung grade 5, nasabitan ako ng medalya. Hindi naman yung magaling sa academics, kundi sa gardening. Sa gardening. At nung grade 6 ako, nasabitan na naman ng medalya. No? Hindi na naman sa mga academics, kundi sa shop. Sa shop, yung paggawa ng mga projects. Eh, kasi naman, meron akong lolo. Yung lolo ko ang nagtuturo sa akin ng pagga-garden, no, sa likod ng aming bahay, kahit hindi namin lote, dahil bakante, eh, tinatamnan niya ng gulay. At ako naman, nagigiliw ako, nalilibang ako, gano'n, na tumutulong sa kanya na mag-garden. Kaya nung pagdating dun sa eskwela, marunong akong mag-garden. Na, tsaka yung mag-alaga ng mga kambing, may kambing kami noon eh, tsaka mga pugo, yan. Na ano ko po yan sa aking lolo, na halos kasama namin sa bahay. Kasi yung matandang bahay, eh, katabi lang ng aming bahay. Kaya sa kanya ko natutunan yan. Kasi yung tatay ko po, eh, pag weekdays, wala. Nagtatrabaho nun sa Subic, no? So, pag weekends lang namin siya nakakasama. Kaya marami akong natutunan sa aking lolo, no? Nung mag-grade 6, nasabitan nga ako ng medalya, Best in Shop, kasi marami sa mga projects ko, katulong ko si lolo, no, yung pinagagawa, meron po doon eh, dinisplay pa, ginawang the best ang aking project. Hindi nila alam, halos gawa ni lolo. No? Yung pong mga teapot, no? Yung pinakalagyan ng tea, eh, gawa sa, ano, ng buko. Tapos yung mga cups niya, gawa din sa buko. Ay, hiniram pa sa akin ng aking teacher, no, yung project na yon, dinisplay sa mga, noon po, mayroong mga display. Hindi na binalik. Magpahanggang ngayon, hindi na binalik. Yun pa naman eh, mga remembrance na katulong ko si Lolo sa mga projects na yon. Si Lola naman, yung isa naman eh, ang nanay ng aking tatay, iba yung bahay nila, nasa ibang baryo, no? Pero pagpupunta, papasyalan ang aking tatay, dala-dala niya mga palaka, no? Katatapos ang namingwit ng palaka, no? At pag Pasko, na pag Pasko, masarap yung kalamay ni Lola, no? Namimiss ko po yung kalamay niya. Natatandaan ko pag hihiwa niyang ganyan na nasa bilao, tapos may dahon ng saging. Parang ngayon, bumabalik ang aking memory. Naamoy ko yung amoy ng kalamay. Hanggang ngayon, hinahanap-hanap ko yung ganong kalamay. Parang wala na akong makita. No, siguro yan ay masangkap ng mga matatanda, no? At alam niyo po, yung lola kong yon, kasi siyang nanay ng aking tatay, pag magbabasketball kami noon, kahit matanda na siya, pag meron kaming laban dun sa bayan, hindi siya nag-a-absent. Kasama siya sa mga cheerers kahit matanda siya. Na, kaya napakasarap magkaroon ng lolo at lola. Na, at parang sa araw na ito, dito tayo binabalik nitong ating pagdiriwang, ang sina San Joaquin, Santa Ana, mga lolo at lola natin sa langit. Na, tayo pa namang mga Pilipino, eh, parang ganito tayo, ugaling Kristiyano, meron tayong ugaling Pilipino, ugaling Kristiyano. At ano to? Yung mga magulang nila, magulang natin, lolo nila, lola natin, kuya nila, kuya natin. Parang, di ba? Eh, ito si San Joaquin at Santa, hindi naman natin mga lolo at lola to, sa mahal na Birhen ito eh, mga magulang niya eh. Pero malakas ang ating loob, tayong mga Katoliko, na ultimo yung mga magulang ng mga mahal na Birhen, eh, tinuturing natin mga lolo at lola na, kasi we become just one big family na bilang Katoliko. So, lahat ng mga nakadugtong sa mahal na Birhen, yan, mga magulang niya, lalo niya, na ating pinararangalan ngayon, ay nagiging kapamilya na rin natin. Na, kaya pwera sa ating mga pamilya, na blood relation, yung ating pagkaugnay, eto, meron tayong mga spiritual na bigger family, no? And that is the Catholic family, Catholic Christendom, no? Kaya sa araw pong ito, patuloy tayong humingi ng panalangin sa mga santo at santa. Ngayon, mga dito, mga lolo at lola natin, si San Joaquin at Santa Ana. Lalo na pa pag mga ganyang matatanda, eh, talagang ang tinitignan nila ay yung kapakanan ng kanilang mga apo, no? No, kasi normally, mga lolo, lola, eh, napakalambis sa mga apo, no? Ibig sabihin, mapagmahal sa mga apo. No, sabi nga ng mga may direct na apo, yung pong kapatid ko, parang mas masarap daw yung apo kaysa sa anak. No? No? Mas masarap daw yung mga apo kaysa sa mga anak. Ibig sabihin, so, ang nanay ko, hindi ako type. Kasi ako type yung mga apo. No? Pero hindi ko alam, no? Sa kanila, kasi mga direct na lolo, lola sila. No? Iba yung saya. Yung kuya ko po ngayon, eh, may apo, kahit nasa Amerika kami, no? In close contact siya sa kanyang mga apo. No? Mga apo. No? So, ito yung mga lolo, lola, malalapit sa mga apo. Kaya mahal tayo ni San Joaquin at Santa Ana. Mga apo nila tayo. Kaya alam ko, ganun din ang kanilang pagpapahalaga na pagkalinga sa atin, laging pinagdarasal sa Diyos na tayong lahat ay maging ligtas at malayo sa anumang kapahamakan. Pero bilang panghuli, no, alam niyo po yung mga lolo at lola, sa oras ng mga panganib o mga emergency, silang mga matatakbuhan. Sila yung maaasahan kasi mas malawak ang kanilang karanasan. Nung po kasing namatay yung lolo ko, Kasi magkakapitbahay nga kami. Alam niyo, ang naging kapahingahan ng aking nanay, no, yung katabi naming bahay, kapitbahay, mga matatanda rin, mga lolo't lola na rin ang turing namin. No, parang pag merong ganong mga matatanda, mas panatag, no? Mas parang maharapan ang mga bagay-bagay. Siguro because of their wisdom, their wide experiences sa buhay. Kaya parang ang presensya ng mga matatanda, hindi natin pwedeng isapwera. No? Kahit po ngayon sa aming mga pari, yung mga matatandang pari, napakahalaga pa rin ang presensya nila sa loob ng aming samahan bilang mga pari. Kasi mayroon silang mga alam na hindi nababasa sa libro, kundi through experiences lamang na kanilang pinagdaanan. Kaya yan, mga lolo at lola, salamat sa Panginoon Diyos sa pagbibigay sa atin ng ating mga lolo at lola. Sana sila'y atin ring alagaan, pahalagahan, igalang, no? Samantala, ituloy natin ang paghihinang panalangin dito kina San Joaquin, Santa Ana. Naniniwala akong mahal na mahal nila tayo, tayong ngayon'y parang mga apo na nila. Kaya San Joaquin, Santa Ana, ipanalangin niyo kami. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat, na hindi lang tayo binibigyan ng Panginoon ng mga magulang, ultimo ng mga matatanda, mga lolo, lola natin na maasahan at masasandalan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, bendisyunan mu ring kekaming pamilya. Para karing sablang Kristianong lalaki at babaing mitagulaling karing bie ra king pamakiasawa, ban maging banal lang talapatutu king lugud, pilatan nang Kristo at ning keyang Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring kekaming pamilya. Para king alang pamangabiran a pamipalakad king pamamie tuknangan at kapanintunan, ban ding sablang tau mikapamikatagun lang magobra at manese pamilya karing masanting a kapaligiran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring kekaming pamilya. Para karing pengari, balasang mabiasang manalig king Dios, kabang magkapilit lang mantabe karing karelang anak, painturu king matampang pamibie-bie Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring kekaming pamilya. Para karing kekatang pibale-bale, ban kumatmu la king pamitatambayan at kapayapan, at ban ding sablang galamen na, parati lang makasadyang mamatawad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring kekaming pamilya. Para karing kayanakan a lalaki at babai, ban akit da karing karelang pibale-bale ing alimbawa ring pengari a miyayangat king bokasyun ning pamagpari at bie relihiyosu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mu ring kekaming pamilya. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, pepabanalan mu ing pamakiasawa kapamilatan ning e pasabing buklud ning kasal, at pakiwangis mu iti king pamisanmetung nang Kristo at ing kayang Iglesia. Bendisyunan mu at pabanalan ding kekaming pamilya, ban keta king balang pibale-bale, mag-ari ing kapayapan at lugud, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. King kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, kekatamung kasaplalan, king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain bilang tanda ning lugud mi, at pagkaluban mu ke sanang dake king kanwanan a pengaku mu kang Abraham at ding kayang palipi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu. Iyatas yu reng pusu yu. Makaitas na king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan na linub ka king metung a bayung kasunduan king kekang balayan. Binalik me ing tau king grasya ning mabigtas nang misteryu ning pamanatbus. Pagkaluban meng dake king dibinung bie, kapamilatan ning pamakisanmetung na kang Kristo, at gewa meng talapagmana king kayang alang anggang ligaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari nang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya. I Kristo mebie ya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Padre Jeffrey, kambe di Carmelita, Cecilia, Eda, Luz, at Roberto. At ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tang mitmung kapanilingan lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Ding mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing Anak mu mibait yang anting metung a tau, ban ing tau malyari yang mibait pasibayu keka. Samantalang pakanan mu kami king tinape ning bie, a bukud mung mibabie karing kekang anak. Kadman mu ke sana king Espiritu, a king kapamilatan na maging anak mu kami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Mayari ning kekatang kapagmasusyan a meta na ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.